Hake Mizoram hasdini CM Laldoma je kuki jo tongne ro India Myanmar Bangladesh joto thanjake kaisa nukhungo tongne ni bagai saka America ni kaisa program thangai talni taltham kasam video okok ni mote henga kai kaisa haktor slamnani norome po nugimana Mizoram ni India tai Myanmar ni Bangladesh ni o jagao khobjak hake amano tabo salni salta sukang okok to mano sapukjak tongo viral ngai hake amto jora saimana to mongya am chini kunfano o jagao lab kare haipeno chini ganani amtike breaking news kai tongmani bagai masaka hake Sheikh Hasina bo Bangladesh ni PM tongpro cyclangjak tongo sakupur borogro Bangladesh Myanmar India o jagani hano khoboi kaisa haktor slamnani nai tongo nei tumani bagai hingakai bo kaisa statement nirlangma tongo apro Saint Martin ni kaisa Iceland tongo Bangladesh ni control mo ajagao America ni army base tangnani bagai borok belai chai tonglaija apro hai hinai salangubo tai tabo Mizoram ni CM ni statement nugoi Bharat ni borok tai Bangladesh Myanmar ni borok belai khe wana laija hake amno tamongya am jora saimanai Bangladesh rok norok joto nungna ajagao je minority rok no busuke satogi tongmani event tabuk bo satok jagino tongjako nok rok sokso jago hai irai rok khayei hake jora saimanai buting no lo hake amno tabuk bakso bukso Bharat ni borok rok je Mizoram ni CM ni statement nugoi wana laija bahai chano nei omo amtiki khlaikake desh to kagi thangnai agao Khalistani ni sani tongnai rong badese tabukte kaisa ungjao nai ayang northeast phasingo ayang Myanmar Bangladesh phasingo Kwtal Hator sanan bagai aro sanlai jao nai nei borok wana janglai tonglai kubang mayang ni borok ro hake tabo hayung ni koktuma tabuk 2024 USA wo by election mani 277 by majority ngai Donald Trump kaplai ingkha hake bisik phelaya borok Democratic Party by Republic Party ka 277 mangkha Donald Trump kaplai ingkha ta bini opposition Democratic Kamala Harris 224 mangkha hake chin Tripura ni kok sanan thanga ka chere ro program thangai phekjana mani chawai masanani amsung no ngai tongsibu Tiprasa hamkrai ni bagai ke kok thaisabo sanai kerika o leader hini hinjangnai rok chung Tiprasa rok bo doi kaplai khlairi ri homani borok bo thaisa Tiprasa ni bagai tabu kok samani norung nuk angom kebono mungkai saya jara Tiprasa ni joto leader rok samung khlainani ni Tiprasa hamkrai ni bagai a khlayang tongnai rok amorok no sa angsao Tiprasa rok ni bagai ke kono phanse khaliyam joto nijini bohogo mamase dabasiwo gari rok ni bagai ke kono phanse gari ke nungthani nai di hasak hatai guru ge masaya manenge Tiprasa rok busuk kebangma aralasa salia jinyang chung arang madang chung middle class hinjangnai Tiprasa rok bising chung middle class hinjangnai nai bidi chino jagase chana mai kere nungna tei kere hini ma hai gai o Tiprasa kere hasak hatai tongnai rok borok buting tokhana amoni bagino belai khe wana jangnai kok Tiprasa rok bo a thanja tongmaya je jagphanam nung je jagpan thangni hachi nung politics pan thangdi agini sile balai halai belai honi ma jagpan thangdi a jo jagano thanja tongmaya Tiprasa rok amo angphanangdi nung phanangdi joton thanja tongmaya age tinin bidam chung noro video na subscribe khlai di channel subscribe khai di joton khulmbai ke hambai